Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg, tsoom niam cov txiv, tsoom nkauj cov muam uas hnov thiab tshua. Sam sim lub sij hawm caij nyoog no, kuv dab neeg chaw tshua los kuj rov qab npaj npaj tau ib zaj dab neeg yuav coj los tham piav pub tso rau peb sawv daws tau mloog koom kev lom zem rau saum huab saum cua no. Nyob li zaj dab neeg ntawm no, kuv dab neeg chaw tshua muab rau lub npe hais tias nyab daj ntseg vim yog npo paus, yuav coj los tham piav pub rau peb sawv daws tau mloog koom kev lom zem rau saum huab saum cua no. Kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg, tsoom niam cov txiv, tsoom nkauj cov muam txhua leej txhua tus, nej yuav txav los nrog kuv koom mloog zaj me dab neeg nyab daj ntseg vim yog npo paus ntawm no, seb kuv ho yuav muab tham thiab piav tau zoo npaum li twg tsoom mloog tsoom saib txhua leej txhua tus. Thaum nej txav los nrog kuv koom mloog zaj me dab neeg no, nej yuav pab nias like nias share lossis tiv tam rau kuv dab neeg chaw tshua thiab. Txhawm rau qhov tsis pub kom nkim lub sij hawm caij nyoog es kuv muab pib xws li nram qab no rau peb sawv daws tau mloog mus ib pliag tom ntej no. Nyob li sam sim lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd, muaj ib lub zos, lub zos ntawm no hu ua zos Roob Ncaib no. Nyob rau hauv lub zos Roob Ncaib no, niam txiv ntawm no lub npe hu ua tias niam Zam Teev thiab yawg Zam Teev. Lub sij hawm caij nyoog thaum yawg Zam Teev thiab niam Zam Teev nkawd los ua neej nyob li ntawm nrab neeg kwv yees li ntawm 30 mus rau 40 xyoo no, niam Zam Teev thiab Zam Teev nkawd kuj los muaj ib tug tub, muab hu ua Tub Voos no. Lub sij hawm caij nyoog thaum Tub Voos loj hlob tuaj mus nto hluas, yog li no tus yawg Zam Teev no thiaj li tau hais rau Tub Voos hais tias, Me tub, koj niam thiab koj txiv wb yug tsis muaj pes tsawg tus tub, tsis muaj pes tsawg leej ntxhais. Nyob rau hauv wb lub cuab yim neej no, wb tsuas yug tau koj tib tug ua tub. Koj niam thiab koj txiv wb cia siab ntsujj ntsoov rau koj tus ua tub hais tias ib hnub tom ntej no koj yuav yog tus los nres koj txiv qhov chaw ntawm no thiab yuav los tuav koj txiv lub neej, tuav tag nrho koj txiv tej cuab yeej cuab tam qub txeeg qub teg. Thaum no Tub Voos kuj tau teb rau Tub Voos txiv thiab Tub Voos niam nkawd hais tias, Niam thiab txiv, txawm neb yuav yug tau kuv ib leeg xwb los kuv yeej tsis tu siab. Tiam no kuv yeej zoo siab kawg nkaus qhov kuv tau yug los ua neb ib leeg tub, los nyob rau hauv neb vaj neb tsev, los tu neb rau yav laus. Luag tej laus ib txwm piv txoj lug hais tias, tu qoob tu loo ces los npaj tshaib, tu tub tu kiv ces los npaj laus. Hnub no kuv ua tub yeej pom tau hais tias neb ua niam ua txiv zoo tas ntua zoo li lub hnub, niam suav hnub suav qaij lawm zuj zus. Yog li no kuv tus ua tub yuav los hlub neb rau thaum laus. Neb ua niam ua txiv tsis txhob poob siab. Yog li ntawd, cia kuv ua tub mus yos tham hluas nkauj seb ho puas muaj leej twg tej ntxhais Hmoob es zoo ntxim hlub thiab zoo los ua nyab, thiab lub siab ho pos ntev siab pos loj puas yuav los hlub tau kuv niam kuv txiv neb nawb. Lub sij hawm no tus yawg Zam Teev nrog rau tus niam Zam Teev thiaj li tau hais rau Tub Voos hais tias, Me tub, koj niam wb yeej laus thiab muaj hnub nyoog heev lawm. Yam sib sib ces wb thiaj ua laib lawm xwb, ho yam hnyav hnyav thiab qhov twg loj ces wb yeej ua tsis tau lawm. Yog li no wb ua niam ua txiv hnov koj ua tub hais li no mas wb zoo siab kawg. Kav tsij mus yos tham Hmoob tej ntxhais seb puas muaj leej twg tej ntxhais Hmoob twg zoo ua nyab es yuav coj los pab koj ua tub ua liaj ua teb ua qav ua num rau hauv vaj hauv tsev no. Rau qhov wb ob niag laus ces los li tej niag hauj lwm hauv vaj hauv tsev no wb yeej dhuav kawg nkaus li lawm. Es koj ua tub koj kav tsij mus nrhiav seb puas muaj leej twg tej ntxhais nyob rau qhov twg los xij peem, tsuav haum siab thiab koj nyiam nws nws nyiam koj, es mam li yuav coj los ua poj ua sev. Thiab tsis tag li ntawd los luag tej laus niaj txiv piv txoj lug hais tias noj nceb mas yuav tsum taug cav nawb. Yuav ib tug poj niam twg mas yuav tsum xaiv neej xaiv tsav, yuav tsum xaiv lawv caj ceg Hmoob seb caj ceg Hmoob no puas yog ib caj ceg Hmoob uas zoo, lawv lub xeem lub cuab puas yuav zoo. Yog thaum yus xaiv tau yus tus hluas nkauj, xaiv tau lawv caj ceg Hmoob, nrhiav tau lawv niam lawv txiv, nug tau lawv caj ceg yog neeg zoo lawm, koj mam li yuav thiab mam li coj los. Koj niam thiab koj txiv wb ces suav hnub suav laus lawm zuj zus. Wb nta nej tej me tub me nyuam, tsa nej cuab nej yim, wb tsuas tsa ib zaug xwb. Luag tej laus ib txhis piv txoj lug hais tias tej laus ces tshuav tub ki nyiaj tsa yim, ho tub ki ces yuav tshuav tej laus, yuav tshuav niam tshuav txiv li nyuj kuj sim. Wb ua niam ua txiv, wb laus laus lawm, wb tsuas tsa tau koj cuab koj yig ib zaug xwb. Koj mus xaiv txij xaiv nkawm yuav tsum xaiv tus kom zoo thiab tsim nyog, yuav coj los nrog yus ua neej nyob thiaj li xav hlub. Ces thaum no Tub Voos kuj tau hais rau Tub Voos niam thiab Tub Voos txiv nkawd hais tias, ua li ntawd los mas kuv niam thiab kuv txiv, kuv mam nco ntsoov neb tej lus qhuab qhia. Kuv mam li mus nrhiav saib ho puas muaj ib tug hluas nkauj nyob qhov twg es ntxim siab thiab haum siab lawm, es kuv mam li yuav coj los nrog kuv nyob los pab kuv ua liaj ua teb ua qab ua num, txhawm rau qhov kom kuv muaj khub mus liaj mus teb los nrog kuv ib leeg. Ua ib yam hauj lwm ces twb qhais zog thiab twb ua tag lawm qhov ntau. Yog li no Tub Voos thiaj li tau muab hau kev thiab mus tham hluas nkauj txij tog txij peg. Tham tham hluas nkauj txog qhov twg los yeej tsis muaj ib tug hluas nkauj twg kam nyiam Tub Voos thiab. Lub sij hawm no Tub Voos kuj yog ib tug neeg uas zoo nraug kawg nkaus. Cov hluas nkauj yeej ntshai rwg thiab tsis kam tham Tub Voos. Txawm tus twg nyiam los yeej tsis kam hais tias nyiam Tub Voos vim rau qhov tias xyov nyob tsam Tub Voos puas yuav kam tham lawv, thiab Tub Voos ho puas yuav nyiam lawv ces tsis tau luag qhia hais tias nyiam Tub Voos. Yog li no Tub Voos twb mus nrhiav nrhiav poj niam li no tau ob peb lub xyoos tom qab ntawd, Tub Voos yeej nrhiav tsis tau poj niam yuav hlo li. Ces nyob tsis ntev, tau pes tsawg xyoo tom qab ntawd xwb, ces muaj ib yim kwv tij Hmoob khiav los nrog Tub Voos lawv nyob rau hauv lawv lub zej lub zos no. Yim kwv tij Hmoob no hu ua Paj Tuam no. Tus yawg Paj Tuam no thiaj li coj tau ib tug ntxhais nrog yawg Paj Tuam los. Yawg Paj Tuam tus ntxhais no kuj yog ib tug uas loj siab ntshua thiab zoo nkauj rhib zoo ua nyab kawg nkaus. Lub sij hawm caij nyoog no, cov tub hluas nyob rau lub zos Roob Ncaib no tus twg los tus yeej nyiam yawg Paj Tuam tus ntxhais ntawm no. Lawv sawv daws puav leej hoo thwv tuaj mus tham yawg Paj Tuam tus ntxhais. Tiam sis nyob li ntawm yawg Paj Tuam tus ntxhais ntawm no ces yeej tsis nyiam lawv thiab tsis kam nrog lawv tham. Ces muaj ib hnub ces tej neeg zej zog lawv cav cav thiab qhuas qhuas hais tias yawg Paj Tuam tus ntxhais mas yog ib tug ntxhais uas loj siab ntshua thiab zoo nkauj kawg nkaus, thiab nquag tshaj plaws zoo ua nyab tshaj. Tiam sis xyov ua yog vim li cas peb cov tub ntxhais thiab cov tub cov ntxhais nyob rau hauv lub zej lub zos no, cov tub hluas mus tham yawg Paj Tuam tus ntxhais lawv, yawg Paj Tuam tus ntxhais no yeej tsis qhib lub siab txais tos lawv, thiab yeej tsis nyiam lawv, tsis kam nrog lawv tham hlo li. Ces thaum lub sij hawm zoo li no, ces Tub Voos thiaj li hnov hais tias yawg Paj Tuam muaj ib tug ntxhais nyuam qhuav nrog yawg Paj Tuam los nyob tshiab rau hauv Tub Voos lawv lub zos Roob Ncaib hauv no. Ces Tub Voos thiaj li txiav txim siab mus nrog yawg Paj Tuam tus ntxhais ntawm no nyob. Nyob li yawg Paj Tuam tus ntxhais ntawm no ces hu ua Paj Kub. Thaum Tub Voos mus nrog Paj Kub nyob ces Tub Voos thiaj hais tias, Paj Kub, nej yog cov Hmoob nyob rau sab teb chaws twg nej ho khiav los nrog peb nyob qhov no? Ces Paj Kub kuj hais rau Tub Voos hais tias, Ab Voos, kuv tsis paub teb paub chaw thiab. Xyov kuv niam kuv txiv peb nyob rau sab twg, tiam sis tej laus coj peb los nrog nej nyob rau hauv no ces nrog tej laus los xwb, tsis paub tias xyov peb los sab teb chaws twg los. Yog li no, Tub Voos thiab Paj Kub nkawd txawm sib tham li no los tau ib lub caij ntug tom qab no, ces Tub Voos thiaj li tau hais rau Paj Kub hais tias, Ab Paj Kub, kuv tuaj nrog koj nyob nyob li no los twb tsis pom koj muaj ib tug Hmoob twg tuaj nrog koj nyob, thiab tsis pom koj muaj ib tug hluas nraug tseem ceeb tuaj nrog koj tham thiab nrog koj hais lus. Es ua li no koj ho puas nyiam kuv, thiab koj xav li cas rau kuv xwb? Thaum no Paj Kub thiaj li tau hais rau Tub Voos hais tias, Voos, nyob li ntawm koj kuv yeej nyiam koj kawg, tiam sis tsis paub hais tias nej txawj txawj hais lus ncauj qab zib thiab nplaig qab ntsev. Nyob tsam koj zoo zoo nraug ces nej twb muaj hluas nkauj tsheej pab tsheej pawg pliaj liab vog nyob tos nej lawm. Ces thaum no ntshe kuv yog tus nyob thib kawg ntawm koj lawm xwb, ces ntshe yuav tsis muaj feem cuam txav los ze thiab tau los ua koj ib tug niam tsev. Thaum no Tub Voos thiaj hais ntxiv rau Paj Kub hais tias, Paj Kub, yog koj tsis xyeej thiab tsis tib kuv los kuv yeej nyiam koj thiab txaus siab rau koj. Kuv yeej mus tham hluas nkauj tau plaub tsib lub xyoo no, yeej tsis muaj ib tug hluas nkauj Hmoob twg lawv kam tham kuv thiab kam los ua kuv tus hluas nkauj. Xyov yog kuv phem heev los xyov yog zoo li cas. Ces thaum no Paj Kub thiaj hais tias, txawm hluas nkauj tiaj nrag qaum pem muaj coob muaj ntau, lawv tsis kam los ua koj tus hluas nkauj los xij peem puas chawj kav liam. Kuv nyiam cov tub hluas uas yeej tsis muaj hluas nkauj kam nyiam tham no ntag, ces kuv mam li ua koj ib tug hluas nkauj swm lus nyob rau ntawm koj ib sab. Ces thaum no Tub Voos kuj zoo siab kawg nkaus hais tias hnub no Tub Voos tau hnov Paj Kub hais tias Paj Kub nyiam Tub Voos thiab lees kam los ua Tub Voos ib tug hluas nkauj. Ces Tub Voos zoo zoo siab tas zog, Tub Voos thiaj li nrog Paj Kub nyob hnub ntawd ib hnub. Lub ntuj yuav tsaus lawm zuj zus, nyob rau tim tsev ces tshuav Tub Voos niam thiab Tub Voos txiv nkawd ob tug laus lawm xwb. Ces Tub Voos thiaj tau hais rau Paj Kub hais tias, Paj Kub, lub sij hawm no lub ntuj los twb yuav tsaus, twb yuav qi qhov muag lawm zuj zus tiag. Nyob rau tim peb tsev ces tsuas tshuav kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob tug laus lawm xwb. Kuv yuav rau ncaim koj mus, yuav rau mus rau puag tim vaj tim tsev mus pab kuv niam kuv txiv lawv ua qav ua num rau puag tim tsev tid. Es yog ib me tsam kuv muaj sij hawm no, kuv mam li tuaj nrog koj nyob thiab rov qab tuaj nrog koj sib txuas lus. Thaum lub sij hawm Tub Voos hnov hais tias Paj Kub kam nyiam Tub Voos lawm mas ua rau Tub Voos zoo siab kawg nkaus li. Tub Voos rau siab ntso los txog ntua rau puag tim tsev no mas Tub Voos mas yeej zoo siab tshaj plaws. Hnub no Tub Voos los ua hauj lwm mas yeej tsis nco qab hnov sab thiab tsis nco qab hnov nkees hlo li, nquag plias xwb cum plaws rau ub rau no. Yog li no, Tub Voos txiv uas yog yawg Zam Teev thiaj li hais rau Tub Voos hais tias, Me tub, ua cas hnub no koj yuav txawv ua luaj li no? Zoo nkaus li kuv saib koj tus ua tub yuav muaj txoj kev kaj siab ua luaj li. Koj ua dab tsi los luag ntxhawv ntxhi rau ub rau no thiab zoo li koj ua hauj lwm mas koj nquag tshaj txhua hnub. Yog li no thaum Tub Voos txiv hais li no rau Tub Voos ces Tub Voos thiaj li tau hais rau Tub Voos txiv hais tias, Txiv, twb vim yog hnub no kuv tau mus tham lawm ib tug hluas nkauj. Tus hluas nkauj ntawd ces txawm yog yawg Paj Tuam tus ntxhais ntag. Yog yim Hmoob uas nyuam qhuav tsiv los nrog peb nyob hauv peb lub zej lub zos hauv no tau muaj li ntawm ib tog lub hlis ntawm no. Thaum no ces yawg Zam Teev thiaj li hais rau Tub Voos hais tias, Zoo heev los mas me tub. Qhov hnub no txiv tau hnov hais tias txiv tus tub tau mus tham lawv hluas nkauj lawm. Yog li no koj tau mus tham tau lawv tus ntxhais lawm tiag ne, tas li hnub no koj niam tsab nquag ua luaj li, es ua hauj lwm mas tsis nco hnov nkees ho luag ntxhawb ntxhi xwb. Thaum no nkawd ob txiv tub sib tham mas zoo siab kawg nkaus. Yog li no Tub Voos thiaj tau hais rau Tub Voos txiv hais tias, Txiv, lub hli no puas tau zoo yuav nyab? Ces Tub Voos txiv saib saib caij saib nyoog tag ces Tub Voos txiv thiaj li hais rau Tub Voos hais tias, Me tub, lub hli no twb yuav tag lawm, ua siab ntev tos kom rog tom lig xiab es koj mam li mus coj nyab nawb. Lub hli no twb yuav tag lawm tiag tiag, txog tom xiab ob, tawm plaws xiab ob tod koj mam li mus coj nyab. Yog li no Tub Voos mas laj tos kawg nkaus kom lub hli no tag. Tab txawm yog lub hli no tshuav li ntawm ob hnub mus rau peb hnub xwb los Tub Voos yeej laj tos kawg nkaus, thiab hnov lub hli ntawm no mas ntev npaum nkaus li ob peb xyoos. Yog li no Tub Voos tos tos tau peb plaub hnub tom qab no lub hli tag tawm plaws rau xiab ob, Tub Voos thiaj li tau mus hais rau Paj Kub hais tias, Paj Kub, hnub no kuv tuaj tham koj, kuv tuaj hais rau koj hais tias yog koj nyiam kuv thiab koj hlub kuv tiag ib yam nkaus li koj hais, thiab muaj tseeb li koj tej lus uas koj tau hais rau kuv, es kuv xav hais tias kuv yuav qhia koj seb koj ho puas yuav kam. Ces thaum no Paj Kub thiaj li tau hais rau Tub Voos hais tias, Koj muaj lus dab tsi tseem ceeb npaum li twg ces hais los rau kuv, kuv yeej xav hnov koj lo lus tseem ceeb ntawm koj tshaj plaws li. Thaum no Tub Voos thiaj li rub rhe Paj Kub los rau ntawm Tub Voos xub ntiag. Tub Voos thiaj li tau hais rau Paj Kub hais tias, Paj Kub, twb txog lub sij hawm caij nyoog uas kuv yuav yuav poj yuav sev lawm tiag tiag. Yog li no kuv xav lawm hais tias hnub no yog ib hnub uas zoo sij hawm caij nyoog, kuv yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob mus ua kuv poj kuv sev no, saib koj ho xav li cas thiab koj puas txaus siab. Thaum no Paj Kub kuj zoo siab kawg nkaus hais tias Tub Voos yuav yuav Paj Kub mus ua poj ua sev. Paj Kub kuj hais rau Tub Voos hais tias saib yuav mus lub sij hawm twg xwb los mas Voos. Hais txog ntawm kev xaiv txij xaiv nkawm yuav sib yuav mus ua ib lub neej los kuv yeej txaus siab hlo yuav yuav koj ib yam nkaus li koj thiab. Ces thaum Tub Voos hais li no tag, Tub Voos thiaj zoo siab hlo thiab tuav loo Paj Kub tes, thiab coj Paj Kub nkawd los txog ntua rau pem tim tsev tim no. Tub Voos thiaj coj kiag Tub Voos tus poj niam Paj Kub los sawv kiag rau nram qhov rooj tag. Lub sij hawm no Tub Voos txiv lawv yeej khi rawv ob tug lau qaib dib rau ntawm ob sab kaum tsev ntawd. Tub Voos txiv uas yog yawg Zam Teev no thiaj li nthos nkaus ib tug lau qaib dib thiab mus lwm kiag Tub Voos nkawd qaib rau nram qhov rooj tag. Nyob li ntawm thawj thawj sob lus uas Tub Voos txiv yuav lwm Tub Voos nkawd qaib nram qab tsag ces sob lus thib ib ces hais li no: Kuv yuav lwm niag vij sib ntaus niag swv sib tua, kuv yuav lwm niag vij sib nrauj niag swv sib tsau, yuav lwm niag luag tias kws txaij kws nraug leb rag leb rag, kua muag iab kua muag daws, xa mus rau hnub coog hli kawg ntag. Kuv yuav lwm luag tias niag vij sub vij sw, luag tias niag sub dub sub nroog, lus luag tias khwv yeej khawv ywg, lo lus phem tsis zoo xa lawm hnub coog hli kawg os. Ces thaum yawg Zam Teev nws lwm li no tag nrho, ces nws thiaj li rov qab muab tus qaib coj mus yoj kiag tom sab laug rov los rau tom sab xis tom no, ces thiaj li rov txhawb kiag Tub Voos nkawd ob tug ntsuj duab ntsuj hlauv, txhawb kiag nkawd luag tias ntawv nyiaj keeb puaj txwm ntawv txij ntawv nkawm kom los sib luag ntag. Ces yawg Zam Teev thiaj li hais tias, kuv txhawb no, kuv txhawb luag tias Tub Voos thiab Nyab Voos nkawd ntsuj duab ntsuj hlauv kom los puab cev, txhawb no txhawb nkawd ntaub noj ntawv haus kom los sib luag, cuaj pluag kom sib nte yim pluag sib luag ntag. Kuv txhawb no, kuv txhawb nkawd luag tias rooj noj rooj haus, txhawb nkawd cuaj ntxwg tub mab yim ntxwg tub qhe, txhawb nkawd cuaj ntswg iav ncab yim ntswg iav ntev nrag los rau hauv vaj hauv tsev ntag. Kuv txhawb no luag tias kuv txhawb nkawd rooj noj rooj haus, rooj nom rooj tswv, rooj nyiaj rooj kub kom nce luag li ntxhub los rau hauv vaj hauv loog los nyob nrog nkawd niaj txhiab ib txhis ntag. Ces thaum no ces yawg Zam Teev thiaj rub kiag Tub Voos tes, ces Tub Voos thiaj li tuav kiag Tub Voos tus me poj niam ncaj nraim los rau hauv tsev. Ces lub sij hawm no thaum puv kiag peb tag kis ntawd xwb, ces Tub Voos lawv kuj tau ua ib qho kev zoo siab me ntsis, ua plig nyab tshiab peb tag kis ntawd. Thaum lawv ua plig peb tag kis ntawd tag, tau tsis ntev tom qab no, ces Tub Voos yuav tau Tub Voos tus poj niam no los kuj nquag nquag nrog Tub Voos ua liaj ua teb, nquag ua qav ua num tij tij lim nyob rau hauv vaj hauv tsev hauv. Ces tej hauj lwm hauv vaj hauv tsev ces Tub Voos niam thiab Tub Voos txiv nkawd yeej dim tes hlo thiab yeej tau zoo lawm qhov ntau. Mas nkawd zoo siab heev hais tias nkawd tus tub kuj tau mus yuav tau ib tug nyab uas tij lim thiab xam qhav kawg nkaus, los leg lub cuab lub yig los nres lub khauj khuas, mas kuj yog nkawd ob tug laus zoo siab kawg nkaus thiab nrog Tub Voos zoo siab heev. Yog li no, thaum Tub Voos tau yuav tau Tub Voos tus poj niam no los nyob tau tsis ntev tom qab no, ua cas Tub Voos tus poj niam ntawm no daj daj ntseg tas zog. Ces Tub Voos niam thiab Tub Voos txiv nkawd yeej xav hais tias ntshe Tub Voos tus poj niam ntawm no khwv khwv thiab ua liaj ua teb tas zog, ces ntshe sab sab xwb es thiaj li daj daj ntseg, los yog mus rau tom tej hav zoov mus ua liaj ua teb es ntshe txos qis, es mus tshav thiab mus raug. Yog li no tus yawg Zam Teev thiab tus niam Zam Teev no, nkawd pom tau hais tias nkawd tus nyab no yog ib tug nyab uas tij lim thiab xam qhav, ua hauj lwm xyiv fab hlo, ua liaj ua teb yeej tuag zog nthi li tej laus hais, ua qhov twg yeej ua nrov poog yeej tsis nco txhawb tsis nco ntshai hlo li, mas nkawd khuv xim nkawd tus nyab no heev. Yog li nkawd ob tug laus no kuj mob siab kawg nkaus thiaj li ntoj neeb nthuav yaig tuaj mus kho nkawd tus nyab no. Txawm ntoj neeb nthuav yaig npaum li twg, ntoj neeb nthuav yaig pes tsawg, thaj neeb pes tsawg tsawv los yeej tuaj kho tsis tau qhov uas nkawd tus nyab daj daj ntseg no. Ces twb nyob nyob li no nkawd tus nyab pheej suav hnub suav daj ntseg lawm zuj zus. Ces nyob los muaj ib hnub, ces Tub Voos niam thiaj li tau hais rau Tub Voos tus poj niam hais tias, Me nyab Voos, niam thiab txiv wb, koj txiv wb twb ua neeb ua yaig ntoj neeb nthuav yaig cuaj tsab kaum tsawv kho koj npaum li cas kho koj npaum li twg los yeej kho tsis chwv, mus raws ntsuj raws hlauv los lawv kuj hais tias tsis muaj kev tu siab tu sau dab tsi. Yaj Saub Siv lawv ua neeb pes tsawg thaj los lawv yeej hais li ntawd. Yog li no, hnub no kuv ua niam kuv nug koj tus ua nyab seb koj lub cev ntawm koj, koj yog tus tswj lub cev ntawm koj, es koj ho puas hnov zoo li cas, koj ho yuav daj ntseg tag npaum li no, koj sim piav los qhia rau koj niam thiaj li pom qab yuav mus nrhiav tshuaj coj los kho koj, koj thiaj li yuav zoo, thiaj li yuav muaj zog mus ua liaj ua teb pab Tub Voos ua qav ua num rau hauv vaj hauv tsev no. Ces lub sij hawm no Paj Kub uas yog niam Zam Teev nkawd tus nyab ntawm no thiaj li tau hais rau Paj Kub niam pog hais tias, Niam, hais txog kev muaj mob muaj nkeeg, kev raug dab, kuv yeej tsis hnov kuv qaug zog thiab kuv yeej tsis hnov kuv muaj mob muaj nkeeg li cas. Kuv yeej hnov kuv lub zog tuaj khov kho, tiam sis xyov yog vim li cas txiv nej thiab Voos nej pheej yuav cuaj thaj neeb kaum tsawv coj los kho kuv. Yog li no kuv twb hais rau Voos ntau lwm lawm hais tias kuv yeej tsis muaj mob thiab tsis hnov kuv zoo li cas es kom tsum. Yog li no ces tus niam Zam Teev no thiaj li rov nug hais tias, Me nyab, koj sim qhia kom khav khav thiab qhia kom meej meej los seb yog vim li cas koj yuav mus daj ntseg tag npaum li no mas. Ces thaum no tus nyab Voos ntawm no thiaj li tau hais rau nyab Voos tus niam pog lossis leej niam ntawm no hais tias, Niam, twb yog vim qhov kuv daj ntseg tag npaum li no los kuv dim dim paus tas zog. Kuv txaj txaj muag rau Voos thiab txaj txaj muag rau txiv nej. Yog li no kuv pheej npo paus tas li xwb es thiaj li ua rau kuv daj daj ntseg li no. Ces nej pom kuv daj ntseg ces nej thiaj xav hais tias ntshe kuv yog tau khaub thuas, tau mob tau ntsaj, nej thiaj li cuaj thaj neeb kaum tsawv los kho kuv. Ces lub sij hawm no tus niam Zam Teev thiaj luag luag thiab thiaj hais rau nyab Voos hais tias, Me nyab, ua cas yuav mus ruam tag npaum li? Peb ua neeg nyob ces luag tej laus twb niaj txiv piv txoj lus hais tias muaj phaj ces thiaj muaj ntxuag no ne, muaj dag ces thiaj muaj luag, muaj paus tso ces thiaj li yog ib tug neeg zoo no. Ua li cas muaj paus tso los tseem yuav tsis tso es tseem yuav npo paus, ua ntsej muag mas daj tsum daj tseem zoo li cov neeg mob qaug txaj pw tsis sawv ntawm koj na. Ces lub sij hawm no ces tus nyab no thiaj hais tias, Niam, es niam muaj tiag li ntawd thiab ntag, muaj paus tso ces ntsej muag niam dav fo li luag tej laus hais ntag. Ces tus niam Zam Teev ntawm no uas yog tus nyab ntawm no niam thiaj tias, Yog los mas me nyab os, muaj paus tso ces ntsej muag thiaj li dav fo los mas, yog tsis muaj paus tso ces nyob ntshaus ntsho. Thaum no ces tus nyab thiaj tias, Niam, yog li ntawd ces kuv tso paus na. Leej niam thiaj tias, Ua li ntawd los mas. Thaum no tus niam Zam Teev no yeej tsis nco qab ceev faj txog hais tias tus nyab no tso paus yuav muaj zog npaum li ntawd. Tus niam Zam Teev no nws yeej tsis mus nrhiav chaw zaum, nws sawv ntawm ib plas tag ntawd, ntawm tag ntawd. Yog li ntawd nyob li ntawm tus nyab ntawm no mas tseem sawv rawv rau tom rooj pais. Thaum no tus nyab Voos ntawm no tso paus nrov nthub tom rooj pais tod ua nws av deeg daws xa ua nws niam pog poj tiab ya tas, niam pog zaum ntua hauv av, niam pog thiaj li sawv tsees tias, Ua, me nyab yog me nyab, ua cas koj yuav mus tso paus muaj zog tag npaum li no? Kuv tsis tau pom dua ib tug neeg es twg es yuav mus tso paus muaj zog npaum nkaus li av qeeg, es yuav xa ua nws kuv qaug pes coog ho poj tiab mas ya pes laws ho taub hau kiv pes lees li no. Thaum no ces ua rau tus nyab no txaj txaj muag tas zog, tus nyab thiaj li hais rau tus nyab leej niam no hais tias, Niam, twb vim yog kuv tso paus zoo li no es kuv thiaj li ntshai thiab txaj muag heev, kuv thiaj li npo paus thiaj li ua rau kuv mas daj ntseg li zoo li no, li qhov koj pom no ntag. Yog li no thaum kuv hnov koj tus ua niam hais tias muaj paus tso ntsej muag thiaj dav fo, kuv thiaj li tso no xa ua nws koj tsis ceev faj, koj thiaj li ntog ntiaj teb kiv pes lees ua nws poj tiab khwb taub hau tag li no. Thaum no ces tus niam Zam Teev uas yog tus nyab no niam thiaj tias, Me nyab, kuv tsis tau pom dua ib tug neeg twg es yuav tso paus thiab muaj ceem muaj hwv xyeej npaum li koj no. Kuv nyuam qhuav pom koj tib leeg ntawm no thiab hnov koj thiaj li tso paus muaj zog npaum li no xwb. Ces nyob rau ib me tsam tsaus ntuj tus yawg Zam Teev thiab tus Tub Voos nkawd mus xov lub laj kab tsiaj laj kab nyuj los txog. Ces Tub Voos niam thiaj li hais rau Tub Voos hais tias, Me tub, Hnub no niam nrog nyab nyob ib hnub niam nug tau nyab qhov tseeb uas nyab dab dab ntseg no lawm. Twb vim yog nyab npo paus xwb es nyab thiaj daj ntseg tag mus no. Ces thaum no Tub Voos thiaj li hais rau Tub Voos poj niam hais tias, koj niam, ua cas koj yuav mus ruam tag npaum li no? Muaj paus tso xwb es ua cas yuav tsis tso, es cas yuav npo paus es coom kuaj ua rau yus ntsej muag mas daj rhuv cuag li cov neeg muaj mob muaj nkeeg, pw saum lav yeej tsis sawv. Ces Tub Voos niam thiaj hais ntxiv hais rau Tub Voos thiab Tub Voos txiv hais tias, me nyab tso paus mas txawv tshaj dua li lwm leej lwm tus tso. Neb yeej ceev faj kom zoo nawb, yog neb tus nyab tso paus mas ceev faj khawm rooj txag kom khov, yog nyob hauv txaj os. Ho yog nyob nraum zoov no mas khawm rooj paim kom khov, khawm qhov rooj kom khov tsam me ntsis ces kaw taw ntab hlo ces ua rau neb ntog nrov poog os. Thaum no ces tus niam hais li no los nkawd ob tug tub thiab tus txiv no tsis tau pom thiab tsis tau hnov mas nkawd yeej tsis ntseeg hlo li. Ces nyob muaj ib tag kis ntawd thaum sawv ntxov qaib qua lag rhe, ces tus nyab Voos no sawv los ua tshais. Tus nyab Voos no tseem sawv los txog ntua ntawm rooj paim xwb. Ho nyob li ntawm Voos tseem pw saum txaj, ob tug laus los kuj tseem pw saum txaj, lawv cov txaj mas yeej nyob tsis sib deb sib ze. Yog li no tus nyab Voos no thiaj li tso paus nrov nthwv ntawm rooj paim xa ua nws tej txaj tej mas co qig txeeg hmoov kab mas zeeg tshaws xwb ntag. Xa ua nws yawm txiv thiab xa ua nws txiv yawg thiab Voos nkawd ces ceeb tag saum txaj mus nkaus li xob nroo thiab mus nkaus li av qeeg. Thaum no Voos thiaj li sawv tsees los khawm nkaus Voos poj niam thiab hais rau Voos poj niam hais tias, koj niam, koj sawv los ntawm no yog muaj dab tsi tiag ua cas yuav mus nrov tej teb npaum nkaus li lawv pov nplaum ho ua nws av mas qeeg qaws co qeeg txeeg no tsis yog av qeeg los yog ua li cas? Thaum no ces ua rau Voos poj niam mas txaj muag rau Voos kawg nkaus, yeej tsis pom qab teb Voos li cas thiab tsis pom qab qhia Voos hlo li. Ces Voos poj niam thiaj li hais rau Voos hais tias, koj txiv, twb yog kuv dim dim paus es kuv tso paus xwb. Kuv tso paus yeej muaj zog npaum li no hos, tos li kuv ho npo npo paus ua rau kuv daj ntseg tag li no. Thaum no mas ua rau Voos xav tsis thoob hlo li hais tias cas Voos tus poj niam no yuav mus tso paus muaj ceem thiab muaj zog ua luaj li no. Ces yog li no, thaum Voos paub hais tias Voos tus poj niam no daj daj ntseg no yog npo paus xwb, ces Voos kuj hais tias txawm yuav tso paus zoo li cas los xij nawb koj niam. Peb ua neeg nyob ces yeej txawj tso paus, txawj noj thiaj txawj tso, yog tsis txawj noj lawm ces yeej tsis txawj tso. Yog thaum peb tso tsis tau thiab peb noj tsis tau thaum ntawd ces yog lub qhov muag qi li nti, ib pas nqus tsis tuaj lawm xwb, peb thiaj li tso tsis tau thiab thiaj noj tsis tau lawm. Ces Voos tus poj niam kuj tsis txaj muag rau Voos lawm. Thaum Voos hais li no, ces Voos tus poj niam kuj yeej paub hais tias ib sim neej peb ua neeg nyob ces yeej muaj noj yeej muaj tso, muaj yug ces yeej muaj tuag. Ib leeg yeej ris rawv ib tug phooj ywg rau ntawm yus nrog nraim yus los. Ces lub sij hawm no Voos nkawd lub neej, Voos tus poj niam tso tso paus li no tag ces Voos tus poj niam kuj rov qab tshiab, tsis daj ntseg thiab rov zoo nkauj tuaj. Thaum no mas kuj ua rau Voos zoo siab kawg nkaus. Voos hais tias, koj niam, ua cas koj yuav npo paus ntev tag npaum li no, es yuav ua rau koj mas daj ntseg ua luaj li no lauj? Yog ntxov paub hais tias koj npo paus daj ntseg li no xwb, mas twb kom koj tso puag thaum ntej thaum ntxov lawm. Ces tus nyab Voos ntawm no thiaj hais rau Voos hais tias, koj txiv, twb vim yog kuv txaj muag heev, kuv tso paus muaj muaj zog thiab kuv tso paus nrov nrov li no es kuv txaj txaj muag, kuv thiaj li tsis kam tso rau nej hnov. Kuv yuav tso paus thaum twg kuv thiaj mus tso rau puag tim tej hav zoov, nyiag kev mus tso, nyob tsam nej tawm lawv qab tuaj nej tseem pom thiab. Yog li ntawd niam txhob hais tias peb ua neeg nyob muaj paus tso ces ntsej muag dav fo, muaj dag ces thiaj muaj luag, muaj txhab thiaj muaj nas tsuag, ho muaj phaj ces thiaj muaj ntxuag no ces kuv twb tsis tso paus, kuv twb tsis swm nej, ces ntshe kuv tseem yuav npo paus txog hnub twg thiab. Thaum Tub Voos thiab Nyab Voos nkawd sib sib tham li no tag tsis ntev ntawd pes tsawg xyoo, thaum Tub Voos thiab Nyab Voos nkawd sib sib tham tag tso tseg li no ces nkawd kuj rov mus ua liaj ua teb ua qav ua num raws nraim li ib txwm yav tag los. Yog li no, Tub Voos thiab Nyab Voos nkawd nyob tsis ntev pes tsawg xyoo tom qab no nkawd kuj los yug muaj ib tug tub. Thaum no mas kuj ua rau tus yawg Zam Teev thiab niam Zam Teev no nkawd zoo siab kawg nkaus, hais tias hnub no nkawd kuj nrog lub teb lub chaw, lub zej lub zog muaj ib tug xeeb ntxwv coj los puag lawm thiab. Nkawd kuj pom nkawd tus me xeeb ntxwv ua ntej thaum nkawd ob tug phooj ywg yuav los caum cuag nkawd, yuav los tos nkawd, es nkawd yuav tau tso lub ntiaj teb no tseg yuav qis lub qhov muag no cia, yuav ncaim ntawm nkawd tus tub xeeb ntxwv thiab ncaim ntawm nkawd tus tub no mus. Yog li no tsoom mloog tsoom saib txhua leej txhua tus thiab tsoom niam cov txiv tsoom phooj cov ywg ib tsoom tag nrho, kuv vam thiab cia siab hais tias thaum nej txav los nrog kuv koom mloog zaj me dab neeg nyab daj ntseg los vim npo paus ntawm no, nej txhua leej txhua tus yuav tau ntsib txoj kev kaj siab thiab yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj lossis lwm niaj lwm zaus tsoom mloog tsoom saib txhua leej txhua tus. Tsuas thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, khwv nyiaj los kom tau nyiaj, khwv txiaj los kom tau txiaj, khwv ntxhais khwv tub los kom tau raws li lub siab xav thiab raws li lub siab ntshaw.